Neli men Jonathan Hanse. Naso iklo? Neli dak Terang Rongso, Borlangso, Langming Terang Rong. Accha, laso tovar nangtum ke arnivangsi hela le bo? Oh, kalang ilo. Nangdi. Accha, hala netum non langdamlo, drain la panglemle aphan pu themlong le. Mangke dak kachingraklo mane kanglemlo lasi. Pen hapu anathun ta mi lason drain hiya. Kipu rangselo lasi laso aputhak nangtum nangli ahin pen pilo pi ke? Chebonai thu nangji ason jama ma? La kalang langlo lake akuri chebonai thu asonte pu ya la. Ke mane methang chelat, methang arong, methang Karbi Anglong lo pu kimi aphan ako, akimi ako na kebonai aphansi ako labang ke pudun ingtung do pu ya la. Ke non hala dak chek bari along ta kanghanglo. Arnivang ta chethanbomlo. Te kebonai ta asap akam abang oichet pu ya la. Cement pi punon jat punon ta. Pu tovar athu abang pamesenpo. Hapu andung athu background athu abang abang ke pipedet ti rasanya ta check down lo. Lahai tovar ke hamen tu pen ne pen non iphong si longchotlo ke di. Oh, kalang. Lasi first time lo. Oh, longlo, okay, long ahut abang ke mesen asonte pu la. Oh, la la. Lasi chebonai thu nangji pu jalo ma, ma koson jat nangji? La lo. Itum abang ke chebonai thu nangji pu ya si matha lo na haki em lo. Ta rong isi ta pusi chethan kangbura ta he. Te nangtum dak rong arat pen gaonbura atum pen lapuson chingrum pen laso kahingno adim aputhak nangtum kipudundun, bonai thutu pu lason kipudundun do? Oh, lason ta do. Netum ta dolo he, da, nakoi to sorong sora pu to ke chudhu laso dak lo yo. Laso drain ta pi pharnuk vik mati ya. Amai ke la pilo ho. Rengma atum si pudunlo dak ta ne hap hem pen pu chukila dai pu ma ke dak chetonglo ma ke ali ta litera so ling ke dak so ta he. Amai ke so ta dak chibhong sai sai lang ke. Nang tovar laso tovar aputhak lo ke di. Oh, kalang. Rong arat atum kipudun mate gaonbura atum kipudun ke alam masi dengde lapu jalo bo? Kedeng, kedeng. Sitame non ak pini theklonglo mati. Mek hini ta mandu ta chelatlo theklonglo mati. Kehingno. Puke pudun kangbura ta bang eson aning thi pu ya, thidunde he. Sitame chebonai thu nangji pu bang puke pudun bo. Labangso tovar ke lake Inglong arat ba itum Nilip arat atum aphansi bonailo. Karbi Anglong arat atum aphan ba Karbi Anglong la CEM sir atum aphan nanglitum ahin pen pilo pu atum ke pachebonai aphan? Oh, la la. Bidun nangji lapuson. Oh, ahok lo lake. Sir aphan ta Tuliram, sir aphan ta Tuliram, sir aphan ta mane methang Karbi Anglong ke keklem nangtangte me muchot te. Ansi pame thu asonte pu basi choningri kangtunglo sir aphan ta.